Hambaya pharo tini sung joramanai tichangma kamini amsai ni paipal khlainai sini takuk songbai hezamara blog ni andaro sung man laikya sini takuk khoroksa takuk ni mung tamong khapuila Tormendro de Burma kenoro o lama gana o paipal khlaile mani busurok balukha Agai norok ni phalnok rok dukan rok solima rok bahai busuk jora soli utang Agai dukan rok soli tong kaham motamuti ga bahai ke tebo sangnamo soma ke norok ni kami ni borok bahai ke soli school porima rok school class 5 jara para mano gai 6 hoite 12 jara khai sendra no ya khai bajal bare dada এটা কুমড়া কত পড়না kai angai khajone kita first time lama bahasal bla obo bai norok ni kami busuk koi kilometer main road bai maka je porno student okai busuk bang norok ni kami area ro Aku kelas 12 pernah contoh primary pernah hospital acha belai hambai haino hai belai ke hambai sini tichangma kamini sini takho khoroksa belai omor sakra ku seng bini bisinte ke seng koklam kise khana laine noroni o tichangma kamio kami khungsuro tong nok thai busuk tong nukhung Bang thaka o paran boro amo se dekha tu hoja jata nini kamio ke borong kha koron o bijagana kai norok ni o jaga o tap norok ni o jaga o soli tonglai marok samung khlai aji sai tonglai jamarok ko bahai ke soli lai bahai ke chalai salai man nang lai ma mate tam se buni kam ma khaita somoy phos bagan pa hoka somoy muya pham phai phalka somoy wa phon tani ka apei khata tui rok karen rok bobo hai karan kan tikiri karan ka bisa tausuk jorabo haste hapang ni bisingte ke norok subaso man marok bobo hai rok mani tong sujug subida rok bahai rok sorkar ni kun subida rok maya de nge tui bahai ke norok nungi tong laija tui ba dokan ka u pya sarkem lo ka thang mat ka yo ko to ayang to lang mat tu la yo Misalnya saya mau cuma aja mangka dah punya kamera kan kau kaya kan ni mak kau kaya itu. Kai asuk koston bising kai dong paran borok soli tong layu. Kai norong ni diman norong ni san mungle tabuk tamonai. Han mana cengba o tuh dok, karen dok, lama dok, sudut mangka hendak tak. Norong ni parawo chairman ba member ba logio tongi tong nai government ni logiam tirok kuno to de tong. Member kuri. Ko sadak ni bok pengen baca, ko cambuya, jaka bapure ko cambuya. Kamu mereka khaima tere kan dam semaya. Oke norong khaima ro, kopi khaima ro, apa betul kan? Biang cuma bayar orang pun sini. norok bo ponse ni andaro klai Doma kari mota. tongmakari domakari. Norong ne bo ward number busuk Sini 3 nomor ward dah kamu ek singnan na reka samung klai marok rang manya. maya Dumakari bayat na पंचायत ऑफिस बेलाय चालना ब्लास belai umma sini nasan marung se ayo belai asubida ne mungkin tu nah mani dilar hoya yang sekat tu maya babu kada mara thangari nang khorka ayin te phite gari ram kache ayin duita gari yang duita gari ngache jasan nang sate Thawuni ni mung tamo seng kamu joichandra debo Joychandra Debor ni amor busuk zora kazak omor ka angai mayam no boyas ngasi asi asini asi no bero kai to belai hambai jeng kamini okra kuk borok beseng kok salai belai khanango tamke sinin dofani bisingo takbo musu jorao tongnai tongo mache maneng eklai borok ni bisingo khlai tongmarok no sung mungsa khlaina korei tamke
जों बेलाय नुगै खा खामो अबरक हायकेन बरकनि तमुं sabung borok salai jago amo hai suma.